Carbon National Youth Council KNYC pen Mondol Tarun Rongpiami Phi Kekai. Krong Pliatowar ke parlo section 5 along Calvert Mason kasalam le darajok kulat ki biadim langkanglung. Inut otorik so chovek chot pen asupi aphan HSLC ang thek 94% an ke long pen nongmi kewanpi. Karbiang nong live prime time abirta kila ara doan aphan seta minili hin pen kardom napajuriklo kardom pinya birtang ton pen arjek tha. Krong Pliatowar alam ki jurun e playing on eson sidolang. Sonsi piniharu ni bhain kora player ni Ru Samson Singh Inti Memorial Park mote Amir Biri along Carbon National Youth Council KNYC atum section 7 atowar along Mondol Tarun Rongpi ke chok chaput hak Tarun Rongpi MP ke kai padopon. La sonsi dobuga pen la horijan ada Krong Pliatowar kasalam Teteliguri section 4 angkang harlo Diphu Revenue Circle along Mondol Klembang Tarun Rongpi bang sodim longle ave pin pensi asopo Dimanta Rongpia men pen crore compensation atangka kachepalong puthak kedamtang cheklo ijona prang penta bangso puthak Mondol Tarun Rongpia phan inside nang jipu aphong KAC authority anparta land and revenue Amar Singh tiso phan pachini pono bonta ahong kang sai kelong ledara joksi pini aru ni phain kora clear ni Diphu Rongsopi Ru Samson Singh Inti Amir Biriat hengno along Carbon National Youth Council claim bangatum aning gipung chepaklangsi Mondol Tarun Rongpi MP Hetsi meke kai padopon. Bangso MP ke kai ponahut Carbon National Youth Council atum pen kaning je ponke non Tarun Rongpi phan KAC Amar Singh tisotum thangna ta kangsai avilang pulote sodak pen setame kachesong padopon ji pusi ningje pon. Ake haya Amar Singh tiso mane insai nei mane tum insai nei pe chuning ribom lo council sorpanta kita me insai sida jawni situm anang deng nang kok lo lapen si aku insai sila pe tum an so se amede kethe chesong bom la ma men phi la bini kai ke Tarun Rongpi Mondol tapi pasti so me phi kai nang kok lo kedam tang nang tum chesong bom lo so putha batai ni thom lo je press meet ta gedo mane media hoi pe ni tum pachimi pon bom lo sta me insai se la si nitum la soang deng bang deng nang kok. News report Karbiang Long Live. Sai ke claim ke chenga hutpen jongsi selam pami mi pulote moaphi akisung dokok titi. Sonsi Krong Pliatowar ke parlo section 5 volong komaji patra disa long kulat ki biadim lang ke pleng sera jok hurchodor. Krong Pliatowar section 5 ke parlo patra disa long pini asap sovet arve ke jang penta towar pen kulat along lang kang lumajok kulat ki biatum kasiksa thek ponlong bangso lang kang lumpon ke isi towar kasalamatum Calvert mate lang ki paladim ki bi pon pedara joksi lang inglum nang koklo lang ki let hai ka bia jok pusi te bok tera atum pen pachini pon jongsi non ma subsoet arve ke jang pensi non la pusona kisum ke phonang pulotang te e prang se arve ke jang ki litlang lasi prabjin pen lang ki paladim nang selam pitha pusi ningje ponanti Huruni benderchuna rongpi Karbiang Long Live. Duk padikrim si recho cholong pasaram the sontakha inut otorik so chowek chotabang phasupi Lisia ingtipi kai ke apor lo ke charli aning ke hang laben ka chepaduk parpik penajok non hejong HSLC mate kep asatlang ang thek kepaklang along distinction mate 94% an chepalong dunpen hem asarpi asarbura lapen Karbiang Long angkang aphan nongme kewanpi Sonsi Bokajan subdivision angkang lakhan ko rapli Deopani mate Arnam Langpi constituency ke parlo Silunijan Kania Ingti arong amikar Robert Ingti lepen Li Tisopia Sopi Lisia Ingtipi metric mate HSLC sarlang ki undun distinction all subject letters and parta 94% kilong dana puthak arjulongsi aning karong chekhang one detlo lapen laan sose lo ke charle anat aning ke parong dunja phanpura KSMI phubarim Simeon Rangphar lapen risang ho lapen hanjang nang so press club abitung atum ahem an pali dampen man ke do karbia po hopen archoda
sonsi asar bura Robert inti alanglik auto rickshaw ke bek pensi hemtun isi chelani lapen asomara phan lo thek nangji pukabor I pensi pini isi kichunang thek kachelong lo lisia ingti pi pen kaning je ponki pini la puson angdeng an kile dun ki nilipal nilipo ahir jumia joglo kai keta lo thek wek nangji punang kabor I pidona joglo lapen than bang atumta nangke than kachepa duk pega joglo anparta nilimet hangta kachepa duk pen pena jogsi lapuson angdeng nangli dunlong lopusi ninje pon Charlie pamika pulote ghonta cab ghonta crepe hall and back Charlie penda unji devon sitame la bang so ghontang bong ke Charlie bang focus pa menang po amain la pen kuson aning ang thin hedi purhi pa menang po ke unji Kang te lagi ciklo Johnny la boson ke cepaduk nang kok tu mana lete kete. Ciklo Johnny mati uni data haji atema subject sa do mati di la pen chapter syllabus ta do pikan laso pasi lasan aprang pen si Charlie nang po Ciklo John po John tra aprang pen jong sila po an cepaduk pute unji lo ke Charlie jong si mission ang thek je palong dunji pulote triangular process nangji mate ka Charlie abang lapen lo than bang ahem tu natum lake thom an ching bar nangji kacepat dukan mala seputar nili to man hanek tade nili cepaduk piglo nili ke matha ha class 9 ke do pensi lapuang dengan cepa undunji pu nili ke matha pen la pen ke em pen hai isi goal cepa dolo isi em cepa dolo nili unangji pu pen ka cepaduk pen son jo pang thang ke Charlie hota dolo ajo pati ang van an ke Charlie hota dolo la pente la exam aprang bang ke nili sar ham sido hai adak sar la son tuition than pujat la dili tum school hema sar madlo sar men ke pulone sar men ke sar subom ko ala dak signili dolo ala dak sar tum tuition than nang than lo hai उनके बेलेग teacher tum tabang all subject panta teachers ang provide lo उनके hala dak nang than misen lapen lisia ingtipi asar bura pen lam the ki paklang pon ke non akang tui angdeng anke ke pa Charlie dunja phan tangka maha ki ripija kisum dokoklo lase education em KAC Richard Togbi KAC CM Dr Tuliram Ronghang Bokajan MLA mate deputy speaker Dr Numol Momin lapen man ke doke thegi dinga tumalong pen kerat ke longja phan chuning ripon bugda bang ni ta ni to se solai bom non mate sitani lita also phan bang ke padigdar de pem ban ke Charlie hin anta litum nilita rapun bom non nilitum hamisi korte me kem bom da cherap chiri pen si nilitum non soang deng an yon pen nilitum ning arong parpik lo asi nilitum methang ka ning karong anta nilitum ta chipu hekta da chupin an bali pathar pen projan terang karbiang long live Lakhang koira trok Dwarbagori constituency angkang Daithor police station kaparlo Langparpan Langtuk Rongpi arong amekar Babu Togbi kesodat panajok local MSc mate education EM Richard Togbia Kingri kerap kachohang Lasonsi Babu Togbi ke pangjia keso kacholong logajok na hokta damon ederan pinlo keso ke ache thoksi keso anta chun epin pusi aosa bidasing kropen thanpon laben aosa bidasing kropen local MSc mate education EM Richard Togbe phan nangra vek tha pusi kachuning rialam the chipaklangpon alang lipu thulo alang like inutvet lasi kirikaran pia bangta ave jinso mimi laben ke Daithor malom local leadership atuma phanta rabdun tha pusi aosa bidasing kropen chuning ripon thu angton pen ausa bida singkro pen kachuning rialam the arju senang kardom pila tini neli as kisung duko oposi chuning riji alam se kichun ningje po ne adi dinklui pen lo neli on isu bang puta puelo siklo yon la ke dopu Ciklo yon lupo kisu kitu lo sih dulu nasi tu le planji ta ini lo Allah itu masar itu isonian Allah Ricardo dia fancy juneri padi krim aku nang rapo kusi ning kelo
News Report Karbi Anglong Live. Pini aru ni phaing kora clear ni ani kang samapor malom koilajan habar udeng ti suarong along dila KSA head branch pen chapatir PC khai ing thulo nang longri peklaro nang pathe PNC dilaya hawarang kang aparman cherok to amai kedeng pon bangso cherok to amai along dila KSA head branch amai phu Bikram Kropensi mai charipon lapen chunbang brojen hanse pensi mai ke phalam the jaipon lo Pilongri Arts di Bentimo, GB Harsing Tiso, Ratsait Lembang Horen Tiso, SGB Hondorbe, KSA Upper Dikrong, Sub-Branch Maipu, Robinson Teron, Advisor Budho Kramsa, Koilajan Government LP School Headmistress Renu Terang Pila Pen Penangan ke Thikiting Atum, Chetong Don. Di Bentimong Pen, Lam Ki Jaipon Ki, Lu Charlie Si, Longri Paklarnangji, Rongruk, Chepaklarnangji, Lapen selet ladaisi bari cepang chonangji. Prek jamat heng pi arong ke ekar penta isi voreng abar saido. Rakia hormu ke penta ili cepahilo nangji puta cerok toga mayalong ning jepon. Dari choke isi update no se abhar cho. Richota. Sita loke the kamuni gari pirthe na pradim do. Hing pierong achilun yardon rong teng na suna pet pita la somni se kanilo kalidas kanilo. Sanskrit lam है लासी पुलो माने इनुरारी चोके आदिमा क्लोंग के आदेद लोंग चो सीता इनुत लोके ठेक अमु निकल के पिरथे नहकता दिन दिन Hadak arong asar pentami kaning jepon ke rong along jong sila puson raki mate drugs ke chodokok purote rong pen kang sai setami paduji puta maya long ning jepon dilai ke se amai phupen nangke pachini donke labang so cherok tok amai lake dilaya hawar angkang an claim pon enji puta nang pachini don dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong Live Pini prime time berta ke laponsi kang tonik long